Corona keso avur pen ningkan 69 arta pen Breach Candy Hospital, Mumbai along lunsepo Bappi Lahiri bangso apirthe along pen kache-o. Bollywood alam kan-arjan angbong pen inut nongnam kachethang klong alunsepo alangli men Bappi Lahiri. Bonta ilitum along pen alangli ave tanglo. Bangso pirthe along pen alangli kache-o nang lake coronavirus akeso avur pen. Lunsepo Bappi Lahiri alangli rong kachevoi ahut alangli arta lake ningkan 69 pusi chinipon. Alangli rong kachevoi apor lake kedamtang Durmi niphai 15 ajo, porphai 11 ra minute 45 apor, Mumbai Breach Candy Hospital along. Bappi Lahiri alangli pirthe kahache aningkan lake 1952 aningkan, Phaikuni achiklo niphai 27 arni, Jalpaiguri District, West Bengal alongri along. Bappi Lahiri alangli rengtik akai ahut lunsepo det le alangli kemanchot lapuson kali. Bonta composer, actor, report producer anparta politician heihui along ta inut kemantun abangphulo. Alangli kabonda pon alunjir aphai lake jir 500 anparta 500 alam arjan aphai alangli sonsepon. Alangli kasonsepon nongnam kachethang alam arjan lake Disco Dancer, Namak Halal, Dance Dance anparta Commando heihui alam arjan pen chenglok ke-ongdung alam arjan paklangponlo. 1965 aningkan Best Music Director anong-e longpon. Lapu Filmfare Lifetime Achievement Award kelongpon aningkan lake 2010 aningkan. Bappi Lahiri alangli men binong ke Bappi pu kali. Bonta alangli men binong lake Alokesh Lahiri. National Desk Report, Karbi Anglong Live.